Il s'isolait dans une grotte loin du bruit, et dans le silence, la prophétie s'approchait de lui. Voici le chapitre 9 de l'histoire du prophète, sa vie avant la révélation. Les années passaient. Mohammed avait grandi, marié à Khadija, respecté de tous, connu pour son honnêteté et sa droiture. Il vivait simplement, loin des disputes de pouvoir, loin des idoles de pierre. Il ne jurait que par un Dieu unique, même s'il n'avait encore reçu aucune révélation. À la Mecque, les maisons étaient pleines d'or, mais vides de justice. Les mains levaient les idoles, mais oubliaient les orphelins. On enterrait les filles à leur naissance, et l'honneur d'un homme se mesurait au sang qu'il versait. Mais lui restait droit, pudique, sincère. Il aidait les pauvres, protégeait les faibles et ne se prosternait devant rien, sauf la vérité. Il ne buvait pas, ne mentait pas, ne participait pas aux fêtes païennes. Même enfant, on disait qu'Allah le protégeait du faux. Il était aimé de ses voisins, consulté dans les affaires, cherché pour trancher les conflits. Mais au fond de lui, quelque chose grandissait, un vide, une soif de sens, un appel intérieur que lui-même ne pouvait expliquer. Alors il se mit à s'isoler, souvent, loin du bruit de la ville, loin du marché et des voies. Il gravissait la montagne jusqu'à la grotte de Hira. La grotte était étroite, perdue entre les rochers et le ciel. Le vent y soufflait doucement, comme pour porter ses pensées vers l'invisible. Il y restait des heures, parfois des nuits entières, assis, seul, face aux étoiles qui couvraient le désert. Il ne récitait aucun livre, il ne suivait aucun rite, mais son cœur parlait. Et ce qu'il cherchait, c'était plus qu'une réponse, c'était une vérité. Un lien direct avec celui qui voit tout. Il pleurait parfois, ou restait immobile, le regard perdu dans le ciel, comme s'il attendait quelque chose, quelqu'un. Il ne savait pas ce qui allait venir, mais tout en lui s'y préparait. Chaque silence le rapprochait, chaque souffle l'annonçait, jusqu'à ce qu'un jour, la parole descende.